Хьалхарш вай нохчийн даар ду, кхоьш хьаьжкӀаш вовшах цхьаьна а йина кхехкийна. ТӀаккха кхерах кхуьнкаш олу, тӀаккха хӀун яра иза? Иштта, хӀара кхуьнкаш вай чӀогӀа чомехь а, мерза а, дика а хуьлу хӀорш кхехко, хала а яц, хьаьжкӀаш кхоьш йила а йиллина, хӀорш чу а тесна, туьха чам бина кхехкийчхьана. ХӀорш дукхах дерг вай нохчийн хӀусамнанас, тӀаккха шен доьзалехь даиман кхехкош хилла, гуттара а пеша йисте теттина яй болуш, оцу чохь хӀинцалерчу кегийчеран кампет-печени меттана хьаоьцуш даимана юуш хилла ю хӀорш, тӀаккха дарбане хилла хӀорш, тӀаккха и дарба а кхуьнца долу беркат сов даларна даимана вай хӀусамнаноша иштта лелийта хилла ю хӀорш. ТӀаккха кхерах долу сумка ду хьуна аьлча, хӀорш гурахь ялта чу дерзочу хенахь, даимна гӀоле ереш къаста а йой, хӀокхерах, тӀаккха дӀае, шайн хӀума таса дика, хьаьжкӀаш кхоьш къасточу хенахь, иштта къаста а йой, шайн ялта чу дерзайчи, боккха яй боккхий, уггар хьалха оццул кхехка а йой, дӀайоькъуш хилла хӀорш сагӀина, оцу тӀера шен закат далар санна иштта хилла иза. ТӀаккха и юха а хӀара шо юха дӀае хан тӀекхочучу хенахь, юха а кхехкош йоькъуш хилла уьш, тӀаккха хӀунда аьлча оцу хьайн йуьш йолчу хӀуманна тӀера уьш цуьнан беркат сов далийта, тӀаккха цуьнан хьайна тӀера ахь деш йолчу оцу хӀуманна тӀера сагӀа хила олий, иштта луш хилла. ТӀаккха цу тӀе хӀорш хӀора доьзалехь кхехкор иза пӀераскан буьйсанна нисдеш хилла и дукхах дерг, хӀунда аьлча иза пӀераскан буьйсанна елчи хӀума сагӀа а йолу дела, хӀорш а чӀогӀа иштта дика лоруш хилла-кх иза, мехала хилла-кх хӀорш деллар иза. Цундела мелла а кхерца долу вай тӀедогӀуш долу рицкъа беркат сов даккха, тӀаккха хӀинцалера иштта цхьа кегий-мерза хӀуманаш йоцуш, иштта кад буьззина хӀара дӀадаьхьчи, хӀокху чохь долуш долчу хи молий, оцу хинаца шелвелла велахь стаг, тӀаккха дуккха а дарбанаш хилла, оцу, цундела дукхах ерш иштта кхоь хьаьжкӀа цхьаьна йина, иштта лелош хилла хӀорш вай наноша. ХӀорш ас муха кечйо дуьйцур ду, хӀорш цхьа цуьнга хала кечъян езаш яц, тӀаккха хӀинца вайн деш долчу дааршка а кхечаьрга хьаьжча хӀара чӀогӀа атта кечъян езаш ю. ХӀинца хӀорш йила а йиллина, кечйина ю ас хӀорш, тӀаккха вай шен бешахь кхиайна йолу кхуьй хӀума цхьа дукха цхьа басар ца долуш цхьа иштта хилла, цундела хӀара жимма сирла йолу кхуьй хӀокху юкъе тесчи, хӀара хьаьжкӀи а цо Ӏарж ца еш, дуй чӀогӀа хаза уьш хилла уьш цхьаьний. Цундела хӀинца уьш хӀорш йилина кечйина ю, тӀаккха хӀорш цхьаьний чу а тосий, хӀокхарна алссам юззе, яй буззе тӀе хи а доттий, цӀа кхехка бевллачул тӀаьхьа, тӀаккха жимма шен цӀе лагӀа а йой, оцу цӀера тӀехьа кхехкина йоллалц дӀакхехкуьйтуш хилла кхуьш. ТӀаккха туьхин чам бой, хьайна товш болчу агӀор туьхин чам бой, иштта кхехкош хилла. Чохь ас юьззина чудоьттина хи ду, цунна и кхоччуш ас хӀинца чу тесна, хӀинца хӀорш евлчи, хӀора хьаьжкӀа а кхоь а совсина, хаза, шен кхехкина, шен кхачо хилла даьлчи, уьш чӀогӀа яа мерза а хуьлу, кхачо хиллалц дуккха а кхехко езаш ю уьш. Дуккха а ца кхехкийчи, цаьрца йолу вовшийн и кхоь хьаьжкӀа йина, церан чам дика то ца ло. Алссам кхехкина хила езаш ю уьш. ХӀинца вай кхуьнкаш евлла, хӀорш хьаьжкӀа кхоь цхьатерра чӀогӀа хаза кхехкина а ю. ТӀаккха хӀара кхоьш вай туькана кхоьш санна, сиха ца кхехка, хӀорш оцу хьаьжкӀе терра чӀогӀа цхьатерра кхехка вайн цӀахь кхоьш. ХӀинца хӀорш чӀогӀа чомехь ю, мерза а ю, тӀаккха хӀума яхала а яц, йиъча, пайдехь ю, шен могушаллина, тӀаккха сагӀина елча а, чӀогӀа сагӀа реза ю аьлла а хета-кх суна хӀорш.